Ngwatanĩo ya ũlei ya United Opposition nĩyamwenda President William Ruto eyũmbany'e kũkomana na ũthatu wa ene nthĩ kulanĩ nene sya mwaka wa 2027, vala yaweta kana Ruto akeethĩwa aisindana na ũthatu wa mwene nthĩ, ĩndĩ ti ateti ma ũlei ĩlevenĩ. Maineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kya vamwe, atongoi aa nĩmaweta kĩla President William Ruto ũtwaĩĩsye oyu maũmbanonĩ make ma kĩũteti nĩ kũthekeea na kwonany'a ũtanu kumanwa na kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM, mũtũtia Raila Odinga, na vala malũlũmĩĩlya meendeea kwĩkala kwa vamwe kĩlolonĩ kya kũmwĩnũkya President Ruto mũsyĩ mwakanĩ wa 2027. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Atongoi aa ma ũlei nĩmalũmĩlĩlya nĩmakwatene na meĩthĩwa maithĩnĩkĩa maũndũ onthe ma ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei ya United Opposition kwĩsĩla ũneenany'a na mũsukumo woo wa one term ũyĩũngamĩka ona vanini. Sisi timu ya United Opposition, we are truly united and we continue to consult into every difficult situation, because after consultation, Ruto, William Ruto, will definitely and absolutely be one term. Ngwatanĩo ĩĩ yĩweta kula ii nini syũkĩte syĩthĩwa itũmĩka kũnengana mwelekeo mũseo wa ũlei kũkonya kula sya ũsumbĩ sya mwaka wa 2027. We want to inform the people of Kenya that the formula of getting a single presidential candidate to face William Ruto is on course. And for those who have been in doubt, what is happening in these by-elections is a dress rehearsal of the formula and the mechanism to get a single presidential candidate to face William Ruto. And we want to assure the people of Kenya, come rain or shine, we are determined, as we have been told by the people of Kenya, that they want one single presidential candidate to face William Ruto. Ĩngĩ atongoi aa yu meweta President William Ruto aendee kũthekeea na kũtanĩa kĩkw'ũ kya Raila na kulanĩ sya mwaka wa 2027, nĩwaĩle kwĩyũmbany'a kũkomana na ũthatu wa ene nthĩ ĩlevenĩ. So William Ruto, much as you seem to celebrate the death of Raila Odinga, as you have rightly said that you are quite happy now that you have no other opponent, your opponent is not ourselves here. It is the people of Kenya, and they are in millions. And be prepared to face them as when the day comes. Atongoi aa ma United Opposition nĩmaweta makathokea mũsyĩ wa Raila wa kana ũũ ũkĩte kũnengana vole kumana na kĩkw'ũ kya Raila syumwa ilĩ mbĩtu. On Thursday, Alhamisi ijayo, familia ya ndugu yetu marehemu Raila Odinga wametukubali twende angalau tukapia, tukawaambieni pole, kwa sababu zote twaelewa kwamba kwa sababu ndugu yetu alikuwa amesema kwamba azikwe haraka iwezekanavyo, hatukupata nafasi. Marafiki wa Raila wengi wameamua tutaandamana, wale ambao wako na nafasi, twende tukamwambie Mama Aida, kijana Junior, uncle yake Oburu, sister, dad, auntie yake Ruth na wale wengine kwamba bado tunasimama na wao. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka.